Posachedwa pompa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 28 July 2024. Monga mwa nthawi zonse. Kula kwanga kwa lero mu nyengo ya ng'alulization, ndikufuna ndikutengereni Amalawi kuchikangawa, komanso kukukumbusani kunena kuti pa 10 Juni tidaluza azibale athu amene anafa mu ndege, amene mpaka lero tikudikirabe ripoti limene likuchokera ku Germany. Ndikupempheni inu abale anga nonse, makamaka inu Amalawi wosauka, kuti palibe china chilichonse chimene tingampase munthu kupatula chikondi. Tiyeni tizikondana ife anthu osauka. Imeneyo ni mphaso yayikulu imene tingampase wina aliyense, nzathu wina aliyense. Tiyeni tikhale ndi chikondi pamalo pathu, pakati pathu, komanso kuwakumbukira anzathu amene anamwalira pa ngozi imeneyi ya ndege kuchikangawa, kuphatikizapo Saulos Chilima amene ankafuna pakalero akukhala nafe, koma zimene zidachitika zija tidasiyana nawo. Choncho inu amene mmapita ku mzikiti Lachisanu, komanso inu a Seventh Day ndi matchalichi ena amene mmapita ku church Loweruka, komanso inu a CCAP, Roman Catholic, Mboni za Yehova ndi matchalichi ena onse, Assemblies of God, amene mmapita ku tchalichi la Mulungu, tiyeni tiziyayikiza anthu amene wawa mmapemphero, osafoka, osanyalanyaza. Tiyeni tiziyayika mmapemphero abale athuwa amene anamwalira kuja kuchikangawa siku limene lija pa 10 Juni 2024, chifukwa ichi ndiye chikondi chachikulu chimene tingawapase: kumawapempherera, kumawayikira, kumawayasira makandulo, kumawatchula mayina awo, kuphatikizanso ena amene anamwalira nthawi imeneyo atangomva za ngozi imeneyi. Chifukwa tumwina Amalawi ambiri simukuziwa, zitachitika zija zapa 10 zija, anthu atamva kuti Saulos Chilima amwalira, komanso anthu ena okwanira 8 amwaliranso pa ngozi imeneyi, anthu enanso analuza miyoyo yawo, ena amangogwa, ena BP imangoshuta ndi kumwalira patapita masiku angapo. Choncho ife Amalawi osauka, tiyeni tizikondana, tizipemphererana, kuyasirana makandulo. Pasapezeke wina wokuopsezani. Nthawi iyi ndi nyengo ya chikangawa. Chikangawa, tikuyenera tiziyapempherera abale athu nthawi zonse. Siku lina lililonse ukazuka munthu, mawu azikhala achikangawa. Kodi chikangawa iwe udatani? Chikangawa chidachitika ndi chani? Pakana ripoti lizatuluke. Ndi ufulu wathu owapempherera anzathu, ndi ufulu wathu opempherera mizimu ya abale athu amene adaluza miyoyo ndi abale athunso akumtundu kwathu amenenso adatisiya kalekalero, chifukwa mizimu imakakumana, ndipo mizimu ikakwiya sizimakhala bwino. Ngakhale ziko nyumba mmasokonekera chifukwa chokuti mizimu mwina yakwiya. Choncho tiyeni kuti tizipangisa mizimu imeneyi kuti iziusa ndi mtendere, tiyeni tizipemphera. Choncho Asilamu, inu Akhristu amene mmapita ku tchalitchi Loweruka la Mulungu, tiyeni siku ndi siku, mabanja awo anthu amenewa, komanso ife Amalawi tonse, tiyeni tiziyasa makandulo, chifukwa kandulo ndi sign ya mtendere, sign ya chiyembekezo chimene imavumbulusa zinthu zimene sizinayenera kuvumbulusidwa nthawi ya chikangawa. Chikangawa, ndipo ine ndizang'alula ndi kung'alula ndi kung'alula mosaopa, chifukwa zikutipweteka. Imfa imeneja ndi imfa yoopsa kwambiri imene sinachitikeponso mu history ya dziko lino la Malawi. Choncho nkoyenera ndithu kuti abale athu tiziwapempherera. Kuyendesa ziko ndi kuyendesa nyumba, kapena mamuna amene anakwatira amene amayenera kuti azisamalira ana ache ndi mkazi ache, zimafanana. Kuyendesa ziko, ngakhale kuti kumakhala at a larger scale, koma ndikuyendesanso nyumba mwako sizimasiyana. Kapena iwe mkazi amene ukuyang'anira ana, iwe mamuna amene ukuyang'anira ana ndi mkazi, ndi chimodzimodzinso kuyendesa ziko, chifukwa zikolo president amayang'anira anthu osiyanasiyana. Mamuna wanzeru Amafuna kuonesesa kunena kuti nyumba mwache muli chakudya, ana akupita ku sukulu, china chilichonse chikuyenda, ndipo olo renti akulipira, kapenanso akapeza ndalama akuyenera amange nyumba. Mamuna wanzeru sangatenge ndalama ndikupita nazo kumowa ndikumakamwa mowa ana alibe chakudya. Mamuna wanzeru amati akalandira salary yache amaona kuti kodi salary yanga iyi zikufunika pakhomo ndi chani, kapena bizinesi yanga mmene yandiyenderamo chimene chikufunika pakhomo pano ndi chani? Mamuna wanzeru amatero. Munthu sungapite kumowa uli ndi ngongole, osapereka ngongole kwa nzako kamena kugulu kumene unatenga, kaya ndi baki nkhonde, kaya ndi chani. Umayenera zonsezo uzichite list down, kuzipanga bajeti ndikuperekapereka ngongole. Mamuna wanzeru sathamanga ndikuyamba kumakaononga ndalama asanapereke ngongole. Ndiye mamuna wanzeru. Izinso nchimozimozi, ziko la nzeru limayenera liziona kuti kodi muzikomo ine ngati mtsogoleri, kodi anthu kuchipatala kuli mankhwala? Nanga ana asukulu akuphunzira? Nanga china chilichonse, ma salaries akuyenda? Ndiyetu chimozimozinso tikuyendesa nyumba. Ndi chifukwa chendanena kuti mamuna amene anakwatira, amene akusamalira nyumba yache, ndi president amene akuyang'anira ziko sizikusiyana. Zaziwika sopano, abale, kunena kuti ngakhale anthu anapita ku Balaka ndikumakachita splash 100 billion ndi ndalama zowonjezerapo ma billions ena, boma la Malawi ndikumasangalala kuti ife ndiye ndife madolo, tapanga ma wonders, tapanga history pa ziko lapansi, kwayamba taononga 100 billion kuwapasa anthu. Ziwani kunena kuti kusangalala, ngakhale amasangalala ku Balaka kuja, anthu aja ali ndi ngongole ya 50 billion yochokera ku Seychelles, ku bungwe kapena ku kampani imene inabweresa muno fetereza wa AIP. Ndefunso nkumafunsa kuti kodi kusangalala kosekuja, pomp yonse ija, matama onse aja, mmapanga kuti muli ndi 50 billion yokuti mubweze? Boma lapanika sopano malinga ndi nkhani yothamangira ku chisankho pamene tikuyandikira. Akufuna aonese relevance, aoneke kuti iwo ndi madolo. Ndiyetu asumiridwa, boma la Malawi asumiridwa. Ngakhale kunena kuti ankapanga matama kuti aononga 100 billion, koma kunja kuno kuli ngongole ya fetereza yokwanira 50 billion. Ine ndikanakhala ineyo ngati president, nditakhala kuti ine ngati ndine president, unfortunately ine ndine wa ma drama, ine ndine opanga ma joke, ine ndine osaphunzira, ine ndine osauka, ine ndine kape okudya chamba wa ma drugs, sindingakhale mwina president. Koma ndikanakhala kuti ndinali ine, ndikanayang'ana kaye kuti kodi chofunikira kuti ziko lipange ndi chani, ndisanathamangire ku Balaka ndikukachita launch, ndikukasangalala ndi anthu, ndikumakavina, ndikumanena kuti ine ndine dolo, ndapereka 100 billion kwa chinyamata, kwa magulu osiyanasiyana kuti azipanga bizinesi. Ndikufuna kuti dziko langa wina aliyense azipanga bizinesi. Ndikufuna kuti dziko langa wina aliyense azitenga ngongole. Sindikufunanso wina azigwira ntchito mboma iya, sindikufunanso wina achi azipanga chani iya, aliyense azipanga bizinesi. Ndikanabweza kaye ngongole 50 billion ya ku Seychelles imene boma la Malawi lidatenga fetereza, koma mpakana lero sitinabweze ngongole imeneyi. Komatu nkhani yokhuzana ndi ngongolezi, abale anga, ndikufuna ndikuwuzeni musamalire kwambiri, chifukwa ngakhale boma likutanganika ndikumanama kuti ati akupereka ati ngongole zimene ziwopanda surety, anthu ambiri akuberedwa koopsa, kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa, Nkhotakota kukafika ku Mchinji. Anthu ambiri akuberedwa, mazibusa ndi mazibusa. Tikunena pano, mukapita ku Zomba kwa Jali, mukapita ku Chikwawa, mukapita ku Nsanje, mukapita m'Blantyre, Anthu ambiri akulira kopsa chifukwa adapereka kale surety yawo, kandalama kapamwamba kuti ati atenge ngongole, koma ngongolezo sanapasidwe pakana lero. Lero akamayenda anthu amenewa ndikumanena kuti atifuna tikupaseni ngongole yopanda surety, ndiye nkumafunsa kuti kodi tsopano anthu aja anapereka surety aja, azibusa mkati akuvutika, mwabwezera ndalama zawo? Musayiwaliretu Amalawi kuti ziko ili ndi la mamafiya. Pajatu mamafiya nthawi ina yakenso anathamanga ndikutenga ndalama zanu za fetereza ma 15 15, pakana lero sanakupaseni. Ndiye ndi awatu agundika kunena kuti afuna azikupasani ngongole zopanda surety, koma anatenga kale ma suretywo. Ndiye tikupempheni inuyo mamafiyas, mubweze ndalama za anthu. Anthu akulira m'mizimu. 60,000 akanakhoza kugula nyama zawo, kugula mpunga wawo, kugula chimanga chawo. Ndi mmene ndalama zasowera kuno ku Malawi. Tikunena kuti bambo wa nzeru, bambo wa nzeru akuyenera kuti azionesesa kuti ana ake akupita ku sukulu ndipo akuvala uniform yabwino. Tapitani ku polisi mukaone. Pakale pano apolisi afika saizi yomagula okha uniform, kupita ndithu khaya kwa Lambati, kupita mashopu amwenye kukagula salu yofanana ndi uniform ya apolisi, kapena iyayi kupita ku Quarter Master kuzomba ndikukaba zigamba zimene zinasalako, kukapanga madiru apolisi okhaokha ndikupangana madiru ogulisana nsalu ku Quarter Master kuzomba ndikukasokesatu munthu. Ndi zimene akupanga apolisi. Apolisi amene mwaona ali pholipholi ako atavala za nyuwani ndi ndalama zawo, kufuna kusamalira thupi lawo. Koma zokuti boma likutengapo gawo kusamalira apolisi, ayi. Apapa zasanduka sopano, zasanduka sopano zachibwana. Polisi idali yakale. Munthu ukamapita ku polisi olo kuwame, banja lonse limaziwa kuti mwana wathu, banja lathu ndilodalisika. Koma lero lisopano ambiri aja akulembedwa ajawo ndi ana awo a polisi akuluakulu ku Area 30, azibale awo. Ndipo ena mwa iwo akumachita kunena kuti uyuyutu uyu musamuthamangiseyi, amene ndi wa asima. Kumachita kukatenga kalata ku polisi amene kukatenga kalata ku chipatala kunena kuti amene iyi azingopanga training ya polisi, koma asadzapezeke siku lina akuthamanga. Apolisi okuti kolo chizungu akulepera, kumachita kumakufunsa pa foni kuti, "Hello, muli bwanji bwana?" "Ndili bwino." "Kodi chizungu chonena kuti kudula, kudula kapena kuwotcha makala ndilembe kuti chani?" Zasanduka zachibwana sopano. Polisi idali yakale. Polisi anthu ankanjoya, umadziwa kuti uyu ndi wa polisi. Koma apolisiyo kuchokera salary, kuchokera nyumba, kuchokera ma allowance, kuvutika ndi mulonda sakusiyana. Kalero umatha kumamuona kuti uyo ndi wa polisi, uyo ni mulonda, koma panopa wa polisi ndi mulonda sizikusiyana, ndi chimozimozi. Ziko ili lavunda kwambiri, kuvunda tukuvunda kaye kaye. Anzathu ena amende akuvutika kwambiri, private sector anthu akuvutika kwambiri, mavenda akuzunzika kwambiri. Leroli ya Blantyre ndi Lilongwe komanso Mzuzu City ati akonza malamulo onena kuti a onse mavenda amene amalipira m'misika azilipirira pa foni. Komanso akonza kunena kuti malowo amene amapangira bizinesi ikamatha chaka azilipira ndalama khandi 20,000 aliyense, khandi 50,000 aliyense. Komanso ngati ukupanga rent pamalopo, ndiye kuti munyake wa malowo azilipira kuboma, komanso iweyo upanga rent iwe uzilipira. Kuti kwaona kuti yamchenga ija sigwira, ndi akufuna akupaneni kumbali ina. Ndafuna ndikuchiteni prepare Malawi, mademo alipo, mademo. Ndipo ainyake mavenda tamva kuti akukonzekera mademo amenewa, anthu a bizinesi akukonzekera mademo amenewa. Mademo alipo kuchokera pa 31, union ya ma concerned citizens komanso anthu ama businesses wonse akupanganso mademo. Tiyeni tonse Amalawi tituluke, nthawi yake ndi inoyo, osaphwekesa, osaopa wina aliyense. Ineyo ngati president wa anthu osauka ndikakhalanso ku mademo amenewa. Palibe kuphwekesa. Unalowa ndi mademo, uzatulukanso ndi mademo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Umotu ndi mmene wayankhulira lero Bon Kalindo pa 28 July.